And this lecture is titled, What is an Emergency Department? មេរៀននេះបង្ហាញថាជាប្រភេទថាតើអ្វីទៅជាបន្ទប់សង្គ្រោះបន្ទាន់ All of you may work in hospitals or emergency departments, but across the world, emergency departments vary from place to place and country to country. លោកស្រីបានធ្វើការនៅមន្ទីរពេទ្យនិងបានធ្វើការនៅបន្ទប់សង្គ្រោះបន្ទាន់ប៉ុន្តែនៅលើពិភពលោកបន្ទប់សង្គ្រោះបន្ទាន់មានការប្រែប្រួលពីប្រទេសមួយទៅប្រទេសមួយ And that variation is okay, but there are some key concepts about what an emergency department is that you'll find across most of the high-functioning emergency departments. អានេះគឺជាបញ្ហាធម្មតាប៉ុន្តែអ្វីដែលជាសំខាន់នោះគឺយើងត្រូវដឹងថាតើបន្ទប់សង្គ្រោះបន្ទាន់ហ្នឹងជាអ្វីហើយអ្វីដែលជាបន្ទប់សង្គ្រោះបន្ទាន់ហ្នឹងដែលធ្វើដំណើរការល្អ And it is not just that emergency departments have ambulances. បើសិនជាអត់ទេយ៉ាងហោចណាស់ក៏នៅខាងសង្គ្រោះបន្ទាន់ហ្នឹងមានឡានអមបឡង់ដែរ That is a component or part of many emergency medical systems, but it is not something that keeps you from having a functional emergency department if you don't have it. អានេះជាផ្នែកមួយនៃផ្នែកខាងសង្គ្រោះបន្ទាន់ដែលយើងត្រូវមានអមបឡង់ហ្នឹងប៉ុន្តែបើសិនជាយើងអត់មានឡានអមបឡង់ហ្នឹងមិនមានបានន័យថាយើងអត់មានកន្លែងបន្ទប់សង្គ្រោះបន្ទាន់នោះទេ It also is not just that there is a room filled with equipment and people. ហើយមិនមែនតែជាបន្ទប់មួយដែលមានសម្ភារៈនិងមានមនុស្សនោះទេ An emergency department is more complicated than this. បន្ទប់សង្គ្រោះបន្ទាន់គឺមានភាពស្មុគស្មាញជាងនេះទៅទៀត And it's important to remember that an emergency department is just one piece of a larger emergency medical system which cares for patients. យើងត្រូវចងចាំថាបន្ទប់សង្គ្រោះបន្ទាន់គឺជាផ្នែកមួយនៃការជួយសង្គ្រោះអ្នកជំងឺដែលត្រូវការសង្គ្រោះបន្ទាន់ហ្នឹង Now, so what are we going to talk about? Well, we're going to focus on the emergency department itself and some key concepts that you need to have a functional emergency department. អ្វីដែលយើងត្រូវនិយាយគឺយើងត្រូវនិយាយអំពីបន្ទប់សង្គ្រោះបន្ទាន់ហ្នឹងនឹងជាបញ្ហាកន្លឹះបញ្ហាសំខាន់ដែលយើងគួរតែធ្វើនៅកន្លែងបន្ទប់សង្គ្រោះបន្ទាន់ And these concepts are the concept of sorting, the concept of stabilization of patients, and then the concept of shifting of patients. អ្វីដែលសំខាន់ដែលយើងត្រូវមានហ្នឹងគឺបានន័យថាទីមួយយើងត្រូវមានការបែងចែកអ្នកជំងឺនិងធ្វើអ្នកជំងឺឲ្យមានភាពលំនឹងបន្តមកគឺបញ្ជូនអ្នកជំងឺទៅកន្លែងដែលព្យាបាលត្រឹមត្រូវ So what does sorting mean? Well, we know that if we just have crowds of people around and we don't have any way of differentiating who's sick and who's not sick, we're going to have problems because the people that are very sick are going to end up at the end of the line. អ្វីទៅដែលហៅថាការបែងចែកប្រសិនបើយើងជួបនៅមានអ្នកជំងឺជាច្រើនដែលចូលមកដំណើរគ្នានៅកន្លែងបន្ទប់សង្គ្រោះបន្ទាន់ហើយបើសិនជាយើងអត់មានការបែងចែកវាញែកឲ្យដឹងថាអ្នកជំងឺណាដែលឈឺឬមិនឈឺនោះទេអញ្ចឹងអ្នកដែលជំងឺដែលឈឺខ្លាំងអាចនឹងដួលសន្លប់ឬក៏មានបញ្ហាដោយសារគាត់ឈរនៅតម្រងជួរនៅផ្នែកខាងក្រោយគេ So what we want is a system that helps us identify patients. This can be at the beginning of in the hospital area, this can be in the emergency department itself, but we want a system that can tell patients where they need to go and then to rapidly figure out how sick they are and how soon we need to take care and see them. គឺអ្វីដែលយើងត្រូវធ្វើបានន័យថាយើងត្រូវមានប្រព័ន្ធមួយបែងចែកអ្នកជំងឺបានន័យថាបើសិនជាអ្នកជំងឺឈឺខ្លាំងយើងត្រូវឬក៏អ្នកជំងឺឈឺខ្លាំងមកមុនគេបានន័យថាយើងត្រូវបញ្ជូនគាត់ទៅកន្លែងសង្គ្រោះបន្ទាន់ហើយមិនត្រឹមតែកន្លែងសម្រាប់បែងចែកដល់អ្នកជំងឺទៅកន្លែងសង្គ្រោះបន្ទាន់នោះទេប៉ុន្តែយើងអាចប្រាប់អ្នកជំងឺថាក្រៅគាត់ត្រូវទៅកន្លែងណាទៀតបើសិនជាគាត់មកដល់មន្ទីរពេទ្យហើយយើងនឹងប្រាប់គាត់ថាកន្លែងណាដែលគាត់ត្រូវទៅតទៀត So if you have a group of people coming to seek care, to get care, some of them are going to have appointments. យើងមានក្រុមអ្នកជំងឺដែលមកទទួលការព្យាបាលក្នុងចំណោមនោះមានអ្នកជំងឺខ្លះមកតាមការណាត់ជួប Or obviously need very simple things like a medication refill.
ឬក៏អ្នកខ្លះមកតែតតតែមកយកថ្នាំបន្តនោះទេ And we would want to not put that group of patients in the same grouping as patients that have just had a motor accident. ប្រភេទអ្នកជំងឺប្រភេទហ្នឹងយើងមិនត្រូវដាក់ឲ្យកត់នៅជាមួយនឹងអ្នកជំងឺដែលមានបញ្ហាដូចជាអ្នកករណីដែលមានគ្រោះថ្នាក់ចរាចរណ៍ហ្នឹងទេ So we want to rapidly identify the patients that have a high risk of being very sick. គឺយើងត្រូវតែធ្វើការកំណត់និងបែងចែកថាអ្នកជំងឺណាដែលមានអតិភិបមុនគេនិងឈឺខ្លាំងជាងគេដែលត្រូវទទួលការព្យាបាលមុនគេ And having a time-dependent medical condition where early intervention can improve their outcome. ដោយសារវាអាស្រ័យតាក់ទងទៅលើពេលវេលាដែលយើងធ្វើអន្តរាគមន៍បើសិនជាយើងធ្វើអន្តរាគមន៍តាន់ពេលឲ្យបានលឿនបានន័យថាការលទ្ធផលនៃការព្យាបាលអាចបានប្រសើរជាងមុន And so once we identify those patients very early, we want to take that group and put them into, say, an emergency department. នៅពេលដែលយើងកំណត់ថាអ្នកជំងឺណាដែលត្រូវបានមានអតិភិបមើលមុនគេហើយយើងត្រូវដាក់គាត់នៅក្នុងបន្ទប់សង្គ្រោះបន្ទាន់ And then we want to take the remainder of the patients that are not as obviously sick and then sort them into those that should be seen first and those that can wait and be seen later. បន្ទាប់មកយើងត្រូវបែងចែកអ្នកជំងឺបន្តទៀតមួយក្រុមទៀតដែលយើងត្រូវធ្វើការកំណត់ថាតើអ្នកជំងឺមួយណាដែលគួរតែពិនិត្យមុនឬអ្នកជំងឺមួយណាដែលអាចរងចាំបាននៅពេលពិនិត្យបន្តមកទៀត So the important thing here is that we don't just see patients. If we have multiple patients, we don't just see patients in the order in which they come to the door. We sort through them to make sure that the patients that are sickest and need our help the most get seen first. គឺអ្វីដែលសំខាន់នៅពេលនេះបានន័យថាយើងមិនត្រឹមតែមើលអ្នកជំងឺទេយើងត្រូវធ្វើការបែងចែកអ្នកជំងឺមិនត្រឹមតែអ្នកជំងឺណាដែលមកដល់មុនត្រូវមើលមុនទេបានន័យថាអ្នកជំងឺដែលឈឺធ្ងន់យើងត្រូវមើលមុនហើយអ្នកជំងឺណាដែលត្រូវការសង្គ្រោះបន្ទាន់យើងបញ្ជូនទៅកន្លែងសង្គ្រោះបន្ទាន់មុន This diagram you see here is just an example of how it could be done. It doesn't have to be done like this, but this is an example. នេះក្នុងរូបភាពនេះគឺជារូបភាពជាឧទាហរណ៍មួយដែលយើងគួរតែត្រូវធ្វើហើយមិនមែនថាយើងចាំបាច់ត្រូវតែធ្វើរបៀបហ្នឹងទេគ្រាន់តែជាឧទាហរណ៍មួយដើម្បីឲ្យយើងជាគំនិតរបស់យើងទៅត្រូវធ្វើហ្នឹង So let's move then from sorting to stabilization. ឥឡូវយើងមើលពីបន្តយើងបន្តទៅទៀតបន្ទាប់ពីធ្វើការបែងចែកហើយយើងនឹងនិយាយអំពីការធ្វើឲ្យអ្នកជំងឺមានភាពលំនឹង So we've identified the patients that are at a high risk now, and we want to get them into our emergency departments and rapidly get them seen by all of you. នៅពេលដែលយើងបានកំណត់ថាអ្នកជំងឺដែលមានការឈឺធ្ងន់ហើយនៅពេលនោះយើងបានដាក់ជំងឺនៅក្នុងបន្ទប់សង្គ្រោះបន្ទាន់ហើយយើងចាប់ផ្ដើមធ្វើការអន្តរាគមន៍ភ្លាមៗហ្នឹង And then you and I and all of our team members need to be experts in stabilizing the patients. ចឹងអ្នកទាំងអស់គ្នាហើយនៅខ្ញុំទាំងអស់គ្នាគឺតែយើងនឹងមានជំនាញក្នុងការធ្វើឲ្យអ្នកជំងឺមានស្ថិរភាព So that means that we have to be able to identify that they were sick, like in the last video, and then intervene and do the interventions that they need. យើងបានន័យថាយើងត្រូវបែងចែកយើងបានតែកំណត់អ្នកជំងឺដែលបានឈឺធ្ងន់ដោយក្នុងរូបភាពវីដេអូមុនហើយបន្ទាប់មកយើងធ្វើអន្តរាគមន៍ភ្លាមទៅលើអ្នកជំងឺដែលមានដែលត្រូវការសង្គ្រោះបន្ទាន់ហ្នឹង And this can be scary, right? Because these patients, they are high risk, there's a lot of pressure, but with education and training, we can do this in a way, we can get comfortable doing this so that we can know what to do. ក្នុងរូបភាពនេះបានន័យថាយើងមើលទៅមានការគួរឲ្យខ្លាចប៉ុន្តែនៅពេលដែលយើងធ្វើការបណ្ដុះបណ្ដាលត្រឹមត្រូវរៀនរបៀបធ្វើវាជួយសង្គ្រោះតាមលំដាប់លំដោយយើងអាចដឹងថាតើអ្វីដែលយើងត្រូវធ្វើមុនយើងអាចជួយសង្គ្រោះអ្នកជំងឺបានហ្នឹង So we have to have knowledge, and then in our emergency department to provide stabilization, we need to have basic medical equipment as well, okay, and monitoring equipment. អាហ្នឹងយើងត្រូវមានចំណេះដឹងហ
ហើយនៅក្នុងបន្ទប់សង្គ្រោះបន្ទាន់យើងក៏ចាំបាច់ត្រូវមានសម្ភារៈជាសារវ័នបានតែសម្ភារៈដែលចាំបាច់សម្រាប់ធ្វើការសង្គ្រោះបន្ទាន់នោះដែរ And I think that depending on your hospital, where you work, it's going to depend what equipment is there. But there are some things that every emergency department needs. ក៏ដឹងថានេះគឺជាសម្ភារៈហ្នឹងវាប្រែប្រួលទៅតាមមន្ទីរពេទ្យដែលយើងអស់លោកលោកស្រីមានប៉ុន្តែនៅបន្ទប់សម្ភារៈសង្គ្រោះបន្ទាន់ដែលយើងគួរតែមានគឺបានន័យថាដូចអ្វីដែលយើងបានធ្វើនៅក្នុងរូបភាពហ្នឹង And it's our responsibility to get these equipment or advocate or push for us to have availability of these things. អានេះគឺជាការទទួលខុសត្រូវរបស់យើងធ្វើយ៉ាងម៉េចយើងគួរតែរៀបចំឬក៏ធ្វើឲ្យសម្ភារៈទាំងអស់នេះមាននៅក្នុងបន្ទប់សង្គ្រោះបន្ទាន់របស់យើង And then we're going to need to set up our emergency department in a way that allows us the best chance of caring for that patient in a very good manner. បន្ទាប់មកយើងត្រូវរៀបចំក្នុងបន្ទប់សង្គ្រោះបន្ទាន់ហ្នឹងដើម្បីធ្វើឲ្យមានលទ្ធភាពនៃការតាមដានអ្នកជំងឺឲ្យបានត្រឹមត្រូវ So what we don't want to do is we don't want to have all of our monitoring equipment put far away from where our sick patients are going to be. អ្វីដែលយើងអត់ចង់បានគឺយើងមិនចង់បានថាយើងដាក់ប្រដាប់សម្រាប់តាមដានអ្នកជំងឺឲ្យឆ្ងាយពីកន្លែងដែលយើងធ្វើការនោះទេ We don't want to have our oxygen tanks stored someplace where it is impossible to get them when we need them. យើងមិនចង់បានឲ្យការដាក់អុកស៊ីហ្សែននៅកន្លែងផ្សេងដែលពិបាកនឹងយកបាន And most importantly, we don't want to put the patients in a place that is far away from where our eyes are as doctors, as nurses, and as other emergency medicine staff, where we can see and observe that patient as they are being cared for. ហើយក៏យើងមិនចង់បានដែរដោយសារដោយដាក់អ្នកជំងឺនៅឲ្យឆ្ងាយបាទឲ្យឆ្ងាយពីភ្នែកដែលគ្រូពេទ្យឬក៏នឺសឬក៏បុគ្គលិកដែលធ្វើការដោយសង្គ្រោះបន្ទាន់ហ្នឹងដែលយើងមិនអាចមើលពីស្ថានភាពដែលអ្នករបស់អ្នកជំងឺបាន This may work in the hospital where patients tend to change their status more slowly. And how sick they are more slowly. It changes slower. បញ្ហានេះវាអាចធ្វើឲ្យអាក្រក់ចំពោះអ្នកជំងឺដោយសារអ្នកជំងឺអាចមានការប្រែប្រួលឬក៏វិវត្តយឺត But in the emergency department, we don't know how fast they're getting sicker or getting better. We need to observe them closely at first to make sure what is going on with them. ប៉ុន្តែនៅបន្ទប់សង្គ្រោះបន្ទាន់គឺអ្នកជំងឺនៅសង្គ្រោះបន្ទាន់ហ្នឹងយើងអត់ដឹងថាការវិវត្តរបស់អ្នកជំងឺមានការលឿនឬក្រហាប់បែបណាទេដែលវាមានការប្រែប្រួលដែលយើងត្រូវធ្វើការតាមដានឲ្យបានដិតដល់ And to do that, you have to be present. You have to be in the place with them. ដើម្បីធ្វើឲ្យបានល្អបានន័យថាយើងត្រូវតែនៅកន្លែងហ្នឹង So here is an example of a setup from an emergency department, and as you can see, it's actually fairly simple. នេះគឺជាឧទាហរណ៍ដែលយើងគួរតែរៀបចំនៅបន្ទប់សង្គ្រោះបន្ទាន់វាជារបៀបសាមញ្ញ where these 2 beds or 3 beds will be sharing the same area of equipment. គឺយើងមានក្រែ2ឬក៏ក្រែ3ហើយនឹងមានសម្ភារៈដែលយើងត្រូវធ្វើការសង្គ្រោះបន្ទាន់ហ្នឹងនៅទន្ទឹមនឹងគ្នាហ្នឹង And another part of stabilization, so it's knowledge and training, it's equipment and setup, and then it's also the concept that we're going to care for the patient no matter what. គឺជាចំណេះដឹងនៃការសង្គ្រោះបន្ទាន់បានន័យថាយើង knowledge and training, equipment, setup, and then the concept that we will care for the patient no matter what. បានន័យថាយើងមានត្រូវមានចំណេះដឹងមានសម្ភារៈនិងមានការរៀបចំនៅបន្ទប់សង្គ្រោះបន្ទាន់ហ្នឹងនិងមានការថែទាំចំពោះអ្នកជំងឺ So what does that mean? It doesn't mean that that every hospital is going to have the ability to take care of the entire patient if that patient does not have the ability to pay. នេះមិនមែនបានន័យថាយើងត្រូវតែមើលគ្រប់អ្នកជំងឺទាំងអស់ But what it does mean, okay, what it means is that we as emergency providers should stabilize patients prior to worrying about them being able to pay.
vậy là dân trâu thuế ban ta dân trâu để thuê này chỉ cứ men thế được phép dân muốn đừng dân cái đó tha ta này chỉ cứ men là được phép bong lôi được on. Because we are a key part, if not the key part, of the safety net for patients, meaning where they go when they have no other options. Ban ta dân cứ chỉ này môi đó sầm khăn, chỉ này môi đó sầm khăn đại thuê đại chui từng cua này chỉ cứ đang ban ta này chỉ cứ đại trâu để màu nắng chứ dân trâu chui từng cua để xa cót ở đằng trà trâu cái lại nà tiệt. Okay, let's go on then to shifting. Nói dân và to đã tiết tẹt trôi chỉ với nâng ca tê này chẳng ngừ. And the idea of shifting the patients is that when the patients come into the emergency department, we can't just keep them in the emergency department forever. Vậy để dân trâu tê này chẳng ngừ, ban đây tha trúc này chẳng ngừ đừng ở để cho mau một tốp sừng cua một ton nâng. Dương mình ai oi cót nó sừng ra lại một tốp sừng cua một ton nâng chia riêng rồi hộ nút tê. Because as we all know, the patients will continue to come. Vậy dân đang tha miên này chỉ ngừ chỉ ra tiết nâng và to một tiền. And if we keep putting water into the bucket but never take any water out, eventually the bucket is too full. Đôi chia dân đặt tức cho lòng thông xong rồi ra thì dân đặt tức cho lòng thông hay là vô tức trên thế tức đừng bên này. And it's the same thing with the emergency department. Patients will keep coming. We have to have a way to get them out of the emergency department as well. Đôi khi nâng ca mơ này chỉ ngư nơi tập tốp sừng cua một toàn đá mà này tha này chỉ ngư nâng vào to một tiết và sân về dương ọt về trên này chỉ ngư tế dương mà này tha và tốp rồi dương bây giờ mình lại nạ tiết đề. So we have to have a system where we can stabilize them and then shift them to another part of the hospital or send them home. Cứ dương trâu đời biên ca và pon bay tê này chỉ ngư cứ dương trâu đã túc này chỉ ngư đâu lại nâng rư co bài chun này chỉ ngư tâu kêu xây tiết rư co bài chun này chỉ ngư tâu mình ti biết xây tiết. So that differentiates the emergency department from, let's say, an ICU. Cứ miền lại cái nát khóc nếp vì bọn tốp sừng cua bọn ton nâng bọn tốp ICU. Because in the ICU, they are also caring for critical patients. Vì pro ICU cứ chỉ cần lại đài mơ này chẳng ngư đài chữ ngón. But their patients may stay many months, where ours hopefully are only staying during the initial stabilization. Nó ICU này chẳng ngư ai đây dạ pê ai thao rộp khá. Nó pê té chùm cua lại sừng cua bọn ton mà đây ta này chẳng ngư đây nó mà dạ pê tế nó pê là dân phương ở miền lùm nâng hay dân ai bình chun chơi nhảy. So what we want is a setup where we see the patients and then we have plans already made in place for when we identify that that patient needs the ICU or the OB ward, that we are able to rapidly get them there to another provider or doctor who can take care of them. Cứ ở đây để dân trâu với nó pê này chỉ ngư một đò là dân trâu miền đà phen ca và dân hay dân cái thà ta này chỉ ngư đứng tiền trâu bị chun tàu kháng nà bị chun tàu kháng ICU rồi có bị chun tàu kháng rốc stray rồi có bị chun tàu kháng bị chun tàu mình ti biết xây điện. And you want to have these conversations with the doctors in the other area and the nurses in the other area before you have to shift the patient to them. Ấy dân trâu tè miền ca tụm nẹt tụm nong chỉ môi đừng cừu pet rồi có bọc lực đại tụi tua khó trâu đâu à kia rồi có còn lại đại dân trâu bị chun tàu. Yeah. So in summary, Lối chia sòng khép. Somebody turned his mic down. Whoever just turned his mic down, it's now way too low. Okay. It's all right? Yeah. So go back one slide. Are we good? Let's go see. Hello. Go ahead Yeah. and talk. Say something. Hello. Lư. Okay. Let's go to Okay. next slide. So in summary, an emergency department is a location in the hospital
that specializes in three things. ជាសង្ខេបនៅបន្ទប់សង្គ្រោះបន្ទាន់ហ្នឹងគឺជាមជ្ឈមណ្ឌលឯកទេសមួយនៅក្នុងមន្ទីរពេទ្យដែលមានជំនាញ3ប្រភេទ Rapidly or quickly identifying and sorting patients that are at a high risk and need immediate medical care. ធ្វើការកំណត់និងបែងចែកអ្នកជំងឺណាដែលមានអាទិភាពឬក៏ប្រឈមមុខនឹងគ្រោះថ្នាក់ដែលត្រូវធ្វើការសង្គ្រោះបន្ទាន់ Stabilization and evaluation of the critically ill patients. ធ្វើឲ្យអ្នកជំងឺមានលំនឹងហើយនឹងធ្វើការវេតម្លៃអ្នកជំងឺដែលមានការឈឺខ្លាំង And then has a system in place to shift patients to other providers or locations when necessary so that we are prepared to care for the next patients coming in. ហើយយើងត្រូវតែមានប្រព័ន្ធផ្ទេរអ្នកជំងឺទៅកន្លែងណាទៅក៏ទៅអាគារផ្សេងៗហើយយើងត្រូវតែមានទំនាក់ទំនងជាមួយនឹងបុគ្គលិកដែលយើងត្រូវបញ្ជូនទៅហ្នឹង Thank you for your attention. I'm happy to take any questions. អរគុណច្រើនចំពោះការយកចិត្តទុកដាក់របស់អស់លោកលោកស្រីហើយក៏សប្បាយចិត្តរីករាយបើសិនជាអស់លោកលោកស្រីមានសំណួរដែលត្រូវសួរ